저도노 람서고 아니 하이브그라 지수 크리스토는 바이 디니 정 히브루 비잡니 노트이 정 하니 하이 스릉 라이몬 부각 탕나야는 게 바이디 쟁나니 스강 앙수리네 보그라 가이도노 함바이로 니니 함작마 니니 카리옥마 노정 만마바이 정 따복 능바이 멀브룸브룸 똥위다니 똥위 마나니 지니 타니 아사 똥구 아니 바이 가이도노 함바이 Dewa kaito nung sungno nini besar senamka nung kalbari kroso tui sungno nini cini bebak sungsokno suwi nini besar senamka Jisu Kristo ni tui ba hani bai kaito no hambai dewa jekatang tongsak nini bagi tong mana ni nini hani bagi wansok mana ni kaito nung subadi tahu nini koktena sung serapsa wansok layana ozrau nung bai sung bai pal tong pai di nini Holabai koboli tong padi, nei bukra Jisu nung surisan, amen. Okay, tangai wo nirok muito tong bai na, Jisu Kristo chapter 1 Hebrew chapter 1 Jisu Kristo bai suari ni kok, Jisu Kristo suari ni sai pelai kotor ku, suari rok ngka borok no, ba Jisu Kristo no monai, tebo jeng Kristan rok no bu monai, cuk no ha jeng sogi fro. Ga Jisu Kristo ka senam naisha they bo ngka sengno muthangi dongnai ga they sengno naragi dongnai they bo ngka kaidor they jeng Jisu Kristo no se boito khlai thai ba Jisu Kristo no seng romoi dongthai suari noya ge padi jeng thanglaya na Hebrew chapter 2 what mani tabo Hebrew chapter 2 verse 1 niche में 3 जोड़ा एक नीचे में 3 जोड़ा ang pore bana muthangsuk mani ko abo baino jeng khnamani akok rok bai hakjalo da kagui thanglangno nei jeng abono teibo krake romna nangnai suari rokni yaktui rezak mani a kok kubui hunei punukjak pia a kokno tui tong yarokle eba abono khnai yarokle borok khlaima khaino yagol sujakha hake muthang suk mani kokno khunjukan ya hanke jeng bahai ke yoknai subrai bo sak baithang sekangno o muthang nani kokno saka hake bini a samano khna nairo omo kubui hunei jengno nukha oro jeng logo muthangjak mani kokno serious ya bukhaw nangjak ya okay uborok bai yoknai ni oro samani jeng logo okay u chapter jeng Jisu Kristo bai Adam no sulei punokbani borok jeng tini wansok layan Adam sebab Adam engka puilas kangni borok kaido puilas kang snamani borok ge Adam jeng hunai mana bo no bebakni bubakra temane mole boni thani bebak phan rojak puilas kang simi bosik borok ni bisingo bosik puila ke bo u hawo bo bebak ni mal matar no bung pharnani ba bebak ni nok phangke bo roi rojak ke Adam bebak no bo boni ichha tui boni morje tui ke bo khlai dongmani ge u Adam engka tumanai Jisu Kristo bai Jisu Kristo no ke paithang Adam ke Adam ke plus kang snam janai bo Adam ge bono tui jeng kisa wansok laya plus kang Roman chapter 5 thangai gran Roman chapter 5 verse 14 Rome chapter 5 verse 14 ang pore nai tamoke Adam ni simi musini mol jora
borok rok ma thuyei mang paikya kaitoni kok khnaya ngei adam sumsok khlaima hai sumsok khlaya rok suda ma thuyei mang paikya adam ungkha khoroksa phainai hunmani a borok haise oro adam ungkha khoroksa phainai hunmani a borok haise o khoroksa phainai hunmani bosbabu bo Jisu Christ ge adam ungkha Jisu Christ ungkha adam hai ngeba adam ungkha Jisu Christ hai English ni mote ke Adam is a type of Jesus Christ piaba bo Adam ungkha bo nargi dong malia bo mechen jaka bo klaika sumso klaima bai bo boni position ni bo klaika pia Jisu Christ ke sumso klai ke oro jeng bu kokno no nugo gejepro Adam sumso klayo beba borokno sumso go klaika Adam sumso pila ni borok Adam sumso klaima bai ge bo sumso klaima bai borok rok kaito no kosol tongmani piaba abo sokmai khibijaka jeng nugo bible pilas kang borok no kaito snamka bono kosol ke ni jeng nugo piaba tabo u kosol abo solia klaido zaka mana sokmai ro zaka kosol tmab kaito rangka fola niga chini fola kaito bai tongo kaito hai hani bagi se kaito bai kosol piaba u fola no tabo sumsok klaima bai sumsok klaima bai abo sokmot zaka twikya ge sumsok klaima ni yagulo tamangka o ha sraimeng rozaka Adam je sengsar o ha ni beba bo nokphang khairo jakmani bo u nokphang bo tongmani bo kmaka te bo nokphang malia ge pilasakang borok u Adam bo romui tongmalia bo je rojakmani no romui tongmalia piaba Jisu Christo paithakni Adam bo hungke je Adam sokmomani je Adam chaya khlaimani ba je Adam suprumani no bo teisa songsawi rok hikya Jisu Christo hani bagi tabo Jisu Adam ni bisingtei jotono sumsok ungkha piaba Jisu Christo ni bisingtei jotono kaham ngi mano ni Bible so Pila Korin chapter 15 verse 45 Tangai Pila Korin chapter 15 verse 45 ang puribana tamni hunba elembago hai hunai sawo yapangni a borok Adam hama gnangke snamjaka pia ulni Adam ungkha muthangnai fola ortamaisa first Adam bo pila ni Adam yapango a borok Adam hama gnangke snamjaka mane bo langma gnang ungkha homani kok English oke sawo a living being pia ulni Adam ungkha muthangnai fola ulni Adam mane Jisu Christo bo fola muthangnai ani bagi nang tepron saka Jisu Christo ni bisingtei sini fola muthangjagi mana je Adam suprumani no bo haine hai jura rowi bo kahamke snapikya mane bo hai snapikya Adam ke supruka bo ke snapikya Roman chapter 5 verse 12 aro sung nugut maisha Roman chapter 5 verse 12 bot maisha khoroksa hamya khlaimani bisingtei beba borok no sumsok ungka o sungsaro te asumsoni bagino borok ma thikya ge u boni bagino o sumsokni bagino jeng kaitor bai haksalungkha kaitor bai jeng kakha sumsokni bagi piaba Jisu Christo jengno haine hai kaitor bai thangsa khaipikha
Jisu Christo no poito klaima bai jeng haini hai kai to bai thansa ngi phano ngi phimana je Adam sakak mani abo jeng haini hai Jisu Christo ni bising jeng manai mana Adam ni bising tui je kama mani abo no jeng hai Jisu Christo ni bising tui jeng manai mana kuilangi borok Adam bo engka supru nai bo sungsok klaima bai bo bebag supru irok bebag no kupru irok piaba Jisu Christo bo borok munisho ngi paikya toni bagai u supru zakno bidi khlainai bagai Jisu Christo jeng kaito bai sekak zakmani no haini hai kaito bai halok bowi ropa pikya ngeseng je Adam no je barjar rowi je bebag ni nok phang khairo mani osung saro bo sungsok klaimani yagulo bo borok rok odikar bo kamaka piaba Jisu Christo no manmani yagulo haini hai u odikar no bo jeng kipili kaitor sung kipili ropiyo get chini tamani male jeng kaitor ni jeng sasawo jeng sogine get jeng boni besa kese bobai baksa tongwina haini Bible so phadi jeng haini hai Hebrew wo jeng kibil thang pisnai chapter 2 verse 5 mathangna lama sonai kaitor swari rokno bo snamna naimani asungsani bokrok rok snamlia asungsani kokno jungsao orohai ni sawo kokbro ikisa businani kosto hypen tesasung pore nalepisna kaitor swari rokno bo snamna naimani asungsani bokrok snamlia asungsani kokno jungsao swari rok sungsani bokrok snamjaya borok rok se sungsani bokrok snamja salsa oro sungsar salsa jeng o sungsaro jeng raja ungnai bopro Jisu Christo haini hai kipil payi boni yagulo great tribulation nai 7 bosoni kosto tekto boni yagulo millennium kingdom mane 1000 bosor Jisu o hawo payi bo haini hai iden taiblung haike bo klaipinai engke piles kang bo u hanos snama hai omo hai ke snamnai ge apro bono poito klaini rok boni busaro raja ngai u kokno samani ke ajorawo swari rok borok raja ngya tabok to swari rok chinsai fangna ko chinsai kotor ko ayreba osungsaro piaba apro ke chingno se bo monai chingno monai chinisi chikon ngai jeng borok apro kaitoni hawo borok kotor ngmaya Jisu mane Kristan rok se koboi Kristan rok se borok kotor ngai ukok samani chapter 2 verse 7 verse 7 no neng bono swari rok nislai srapsani bagise kusuke tono neng bono kotor khlai bini mukhang belaike jengruka oro jengnugo o Jisu Christo ni kok samani Jisu Christo bo o sangsaro swari ni sai chikonku oro sawo neng bono swari rok nislai srapsani bagise kusuke tono kusuke srapsani bagi jengnugo Jisu Christo tongpro swari bo jepro bo soitan bai femlok jagi tongpro baithago swari phai bono tlangthangmani ga omo haike swari boni loge tongo ga bono chubao omo hai phiaba chubna hawongke swari rok Jisu Christo no monai chungnobu monai no haisi ga Jisu Christo bo phaibronke bo kotor raja ni raja boni phan bai bo phainai verse 8 neng bono bebak ni bokrok bo
snamka. Omo engka kaitor borokno bebak ni bokrok snamka hnei samase. Joto manino oro khobjak baikha aile tabuk borokno bebak manini bokrok engmani jeng nuse nugya. Omo jeng tabukya piaba bulo omo jeng engnai. Tamani male oro jeng nugo tabuk jeng mutangjak jeng salvation manka jeng mutangjaka piaba jeng tabuk bu perfect ngya. Habis jeng sengsara dongo jeng sumsok khlaye omaha. Piaba jepro Jisu Kristo payu jeng apro jeng perfect ungsoknai. Tamani male Jisu Kristo jengno selaye jeni o besat mangno selaye jengno getar mang rowi jeni phola baike jengno tlangni thnai. Ni jeng Bible nugu. Ngat uko tabuk bu ngyako piaba bo kipili pepro abo ngai. Jisu Kristo haina hai kipili pepro. Sini serai mana sini tak besal to serai mengnangjak borok to serai mengnangjak ke u serai mengno bo completely diklai ronai ba nori ronai. Verse 9 tamuke jeng Jisu no nugo kaitor khairok ma bai Jisu bebak borok rok ni bagi ma thina tuike srapsani bagi bo swari rok ni slai kusu khlaijaka bo satok jagi thima bai bono tabu kotor khlaijagi mokhang belai chungsa rojak ke nugo bo chungsaro srak kusu srapsani bagi kusu ke snamjaka swarin sai kusu piaba bo thuyei thangai basama bai bo tabo tomangka sungsasa mokhang belai sungsasa rojake nugo bo tabo juda bo bebakni bugra tomani bagi Jisu Kristo thui tomani bagi bo thangai basa sini bagi jeng kaitoni bagi ba jengno kaitoni besak khlaibani bagi bo thima bai tabo kaitoni kwama besa angka tomani bo thima bai jeng boni besa snamjaka boni besa ngai manka ani bagi tabo kaitoni sajak sajla kwangma kaitoni besa kwangma piaba Jisu Kristo thiyake khoroksana ngai tongkama ges bo thima bai jengno boni besa snamka tomani mole Jisu Kristo ni bisingtui jeng kaitoni besa ngo. Verse 10 asuk besarok ni bini sungsasa manjak rena bagi bebak no snamnai bebak no naruknai kaitor Jisu no satok jakma bisingtui kaham khlaimani abo khlaithai klaio tamni hunba Jisu simise muthangnai lamao lama sonai ni oro jeng nugo boni bisingtui jeng kwbangma boni besangka ke boni bisingtui jeng kaitoni oro lama sowi thangi mana bos jengno lama punuknai ba lama sonai. So thanglaisinai chapter 3 wongke mosi nislai Jisu torkugo mosi bai Jisu no sulmane seba kotorku Jisu kotorku engket Israel roke bon Jisu ni jorawo mosi no torjago hani bagai mosi ni kerong hai hini Jisu no sawi farisai rok judai rok jeng salaimani nugo Bible engket Jisu no kiklainani nayo ba Jisu no borok caya bernani nayo mosi ni kerong ole haisible engket tabo oro u kong sawo ang pilani saka HIBRU engka Judai rok Kristen Judai rok nahorui suimane ba borok no suimane ge tabo mosi ni slai Jisu torkugo engka borok no Paul phringnani nayo ba sanani nayo nerok je kotorku hnei homane bo Jisu ni chikon kuk Jisu se kotorku hnei phunungna naimani. Okay, verse 3 chapter 3 verse 3 nok ni slai o a nok no tangnai borok se kaham humjakugo abo haino mosi ni slai Jisu se belai kotor hnei romjakugo ni Jisu se amoni sai
kotor kuk nei romja kugo. Verse 5, 4, 6 jora porisne. Koroksasu tangyake nok tangjagia tamoke kaito engka bebags manaino snamnaisa. Musi engka kaito ni nogo seleng engui kahamke sameng khlaikya. Hake kaito ulo sana hanmani kogrokno bo sao. Kristo ke sajla engui kaito ni nokni nokphangni sameng kahamke khlaikya. Jeng khatung mani abono tuyi jeng kha torui kha ragui tongke jeng bini nok. Ge oro mosino ke sao mosin ke nok ni seleng. Nogo kaito ni nogo seleng. Engui kahamke sameng khlaikya. Pia Jisu ke sajla nokphang sajla engui kaito ni nokni nokphangni sameng kahamke khlaikya. Ge tak suba kotorku sajla de kotorku seleng de kotorku. Sajla kotorku. Haible Jisu Kristonka sajla. Mosenka seleng engui kahamke sameng khlaikya kaito ni nogo. Pia Jisu ke sajla engui kaito ni nogo sameng kaham khlaikya. Mosi bo kubui seleng khabai sameng khlainai seleng kaito ni nogo bo kubui ke sameng khlaikya kaham khlaikya. Pia ba Jisu ke kai boni nogo mosi nokpa boni sajla. Mosi bo Israel rokno Judai rokno Egypt ni hani phiogui tobuka. Pia Jisu ke tuma Jisu ke joto borokno morkeni yakni phioknai. Soitani yakni phioknai. Israel rokno mosi phiogui tobikya. Egypt no ke seng homoi mana sengsa. Egypt ni raja Pharaoh no ke homoi mano soitan. Ge omohaino soitani yakni bo phiogui tobika sengsa ni yakni phioka kaito ni oro tobuka mosi Israel rokno. Ge omohaino Jisu Kristo tuma jengno soitani yakni phiogui o sengsa ni tiklai jengno kaito ni thani tobuka. Ani bagai mosi Jisu Kristo Paul Judai rokno samanemo. Mosi no tator jakdi mosi no romita tongdi Jisu no siromdi. Jisu se bo se kubui sajla bo se kubui phioknai jotono phioknai. Jisu ni kokno sikhnadi mosi ni kokno ya. Nei oro dage mane. Ege age mosi nijebu salangmani tongo anghai. Noroni bisingo anghai diari basanai. Noroni bisingo diari basanai anghai. Ege bose boni kokno sikhnadi ni samani nugu Deuteronomy chapter 18 verse 15. Nero pori nimen ulo Deuteronomy chapter 18 verse 15. Oro mosi nije sakbai thang samani tongo anghai noroni bisingo diari basanai. Ege bo se boni kokno se nirok khnadi. Ini dipadi seng Mathai utang aja. Mathai chapter 17 verse 5. Mathai chapter 17 verse 5. Teman-teman Isya, nalibana bokok sawi tongpro jomoi keceng dolasa borok no kobol paikya. Hake jomoi bising ni okok sajaka omo ani khazani sajla. Ang bono no belai ke hamjago bini kok khanadi. Ge kaito Jisu Kristo baptisma nawi bo samung tangmani yakulo bo tomangka bono kaito sawo boni kongno sikhanadi. Bo ano khatung ronai. Bono tui ang belai khana khatung boni kokno se khanadi. Jisu ni kokno se khanadi. Nesa unga Jisu ni kok sababu. Jisu ni kokka kaito ni kok. Je boni kokno se khanadi. Nei sao.
ke chapter 4 tini asuk jora ke pale sini ke kisah-kisah ke serang lai bani sawana ke jodono hambai orno pale sini beskang ni salo jeng chapter 4 no na wansuk lai pian. Okay, hambai jod